yn ôl I chi i'r gyfres lle da ni'n edrych yn ôl ar wersi cariad at iaith y llynedd yn dydyn. Ac llynedd oeddwn ni'n gweithio o sgript o'r enw Fflach Eirias ar spam peryglus. And if you want to download that script, then go to the website s4c.co.uk/hwb. Allwch chi ddilyn y broses, be part of the process hefyd. Rwan ta, ar bore Dydd Sul, o'n i'n dechrau drwy edrych ar dudalen 1 a 2. So I started with page 1 and 2. A beth o'n i'n neud? Mi oedd Nia yn darllen trwy'r sgript fesul llinell line by line ac oedd y celebs yn dilyn and they would repeat popeth oedd Nia yn dweud. Felly, gwiliwch Nia a dilynwch follow in your scripts. Shout out loud. Dwedwch y geiriau, iawn. Reit te, ar yn ôl I, after me, iawn? Pawb. Gyda lot o wmff a lot o deimlad, feeling, iawn? Siwmai! Siwmai! Bore da! Bore da! O, mae'n flin da fi. Mae'n flin da fi. Bo fi'n hwyr. Bo fi'n hwyr. O, ardderchog. Fi yw Ceri Gaiman Jones. Fi yw Ceri Gaiman Jones. Y cyfarwyddwr ffilmiau enwog. Y cyfarwyddwr ffilmiau enwog. Fel dych chi'n gwybod, As you know, dwi'n dod o Patagonia. Dwi'n dod o Patagonia. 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 Yn Ne America. Yn wreiddiol. Ond, dwi'n byw yn Abereiron nawr. Ddim yn bell o'r môr. Dwi'n siarad Cymraeg. A Sbaeneg. Wrth gwrs. Portiwgeeg. Rhywfaint o Ffrangeg. No. Rhywfaint o Ffrangeg. A tipyn bach... Oh no, hang on, yn Welsh again. A tipyn bach. Bach. O Saesneg. Dwi'n gallu darllen. A deall. Almaeneg hefyd. Mae'n siŵr eich bod chi wedi gweld rhai o fy ffilmiau. Ffilmiau enwog iawn. Fel y chwech gwych. Eirawen ar 5 corach. Ar 2 fwsgaterwr. Dwi'n newydd ryddhau fy ffilm ddiweddara. Indiana Jones a'r 3 mochyn bach. Ac mae llawer o bobl yn credu ei bod hi mor dda ei bod hi'n siŵr o ennill o leiaf 1 Oscar. Os nad mwy. Ond dwi ddim wedi dod yma heddi I siarad am Indiana Jones a'r 3 mochyn bach. Na. Dwi wedi dod yma I baratoi ar gyfer cyfres dyledu newydd. O, ie, ar gyfer S4C. Sef Anutriaethau. Fflach Eirias. Mae hi'n gyfres gyffrous iawn. Sy'n sôn am ymdrechion. Fflach Eirias. Ein harwr ni oll.
Mae'n harod ni oll. I achub y ddeiar. I achub y ddeiar. Rhag dihirod dieflig. Rhag dihirod dieflig. O ben draw'r bydysawd. O ben draw'r bydysawd. Gyda'r gyfres arloesol yma. Gyda'r gyfres arloesol yma. Dwi ddim eisiau defnyddio Dwi ddim eisiau defnyddio rhyw actorion ceiniog a dime. trwy actorion cael Ardderchog, da iawn. Felly dyna'r cam cynta yn y broses, the first step in the process. Wedyn, o'n i'n darllen ac oedden nhw'n gwneud y symudiadau, actions, ac ar ôl hynny, cardiau dwy ochr. Cardiau dwy ochr. Ie, cardiau dwy ochr, mae brawddeg yn Gymraeg, a wedyn brawddeg, the translation yn Saesneg on the other side o'r sgript, tudalen 1 a 2, ac oedd dysgwyr yn gweithio mewn parau, felly they would translate, cyfieithu o Gymraeg i mewn i'r Saesneg, ac wedyn, after having done that for all the cards, pan oedden nhw'n hapus, more challenging, oedden nhw'n mynd Saesneg Cymraeg. Ie, felly beth am i ni weld sut hwyl gawson nhw, ie? Fi yw Cerrig Jones, a cyfarwyddwr ffilmiau enwog. Fel ti'n gwybod. Fel dych chi'n gwybod. Fel dych chi'n gwybod. Dwi'n dod o Patagonia, yn ne America, yn wreiddiol, ond dwi'n byw yn Aberaeron nawr, dim yn beth o'r môr. Oeddech chi'n cyfieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg? Ie. Amazing! Da iawn! That's really good. Fantastic! Wow! Dwi'n byw yn Aberaeron. Nawr te. Nawr. Not far from the sea. Bor bell. Not far from the sea. Dim bell. Dim bell ar y môr. Dim bell o môr. Yeah. Not far. So bell is far. Dim yn bell. O môr. Dim yn bell. A môr? Beth ydi môr? Môr leidr. Now for the hard part. Un peth sy'n bwysig ydy bod y dysgwyr ddim yn eistedd yn yr un lle am yn rhy hir. Ie, felly oedd hi'n bwysig iddyn nhw godi ar eu traed, symud o gwmpas i'w cadw nhw yn effro. You ready for some brain gym? Dych chi'n barod? Ar eich traed, os gwelwch na, codwch. Codw. Reit te, dwi eisiau chi ymestyn i fyny, ymestyn, reit i fyny. Ac i lawr. Ac i fyny ar fodia eich traed. Reit i fyny ar fodia eich traed. Ac i lawr. Nice. That was nice. A rowlio'ch ysgwyddau yn ôl. Rowlio pen ysgwyddau, coesau traed, ysgwyddau, coesau traed. Sgwyddau yn ôl. Coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddiau, coesau traed, coesau traed, llygau, clistiau, trwy'n achig. Pen ysgwyddiau, coesau traed, coesau traed. A rowliwch eich ysgwyddau ymlaen. Codwch eich pen glin at eich penelyn, as far as you can go. Pen glin at y penelyn. Ac wedyn... Ti'n iawn? Wel y teg o. Ti'n iawn, Brydych? Reit, ac wedyn, y pen glin dde at y penelyn chwith. Fel hyn. Da iawn. Reit te, rwan, dwi eisiau chi wneud rhif 8. Rhif 8 gyda'ch bys. Rhif 8. 8
ar yr ochr, on the side. Rhif 8 ar yr ochr. Nice. Rhif 8 ar yr ochr. Rwan, nawr, dwi eisiau chi wneud 2 rhif 8. Rhif 8. Rhif 8. Rhif 8. You'll start singing if we do this. 8. Rhif 8. Rhif 8 mawr. Rhif 8 mawr. Rhif 8, number 8. Rhif 8. Rhif 8 mawr. Rhif 8 bach. Cute. Rhif 8 mawr. 8 bach. 8 mawr. Aroliwch eich breichiau ymlaen. Breichiau a slapiwch eich breichiau. A slapiwch eich breichiau. A slapiwch eich coesau. A slapiwch eich penod. A neidiwch. Ardderchog ag eisteddwch. Brain gym, ddim just hwyl, there is method in my madness yn does, achos mae'r ymenydd, brain, fel unrhyw gyhyr arall, like any other muscle. A mae'n bwysig iawn, ymarfer y cyhyr yna. It's very important to exercise that muscle. So there we are, linguistic precepts and so on. Felly, dyna ni. Ar y pwynt yna, dwi'n mynd i ymlacio y cyhyr yma. I'm going to rest my muscle. Rhan o'n i gael egwyl bach, ie?